Ei tea, Martin, kas täna on kõigil raske ja sinine esmaspäev? Või tegelikult on pühapäev? Ja sinine pühapäev? Sinine pühapäev. Ei tea, mõned võib-olla on veel seal äkki natuke peo järje peal veel. Järje peal ja mõned võib-olla näevad seda videot üldse alles esmaspäeva hommikul, siis neil on sinine esmaspäev. Siis neil on väga sinine. Ja võt, sihukeste raskete päevade puhul aitab Vivavooter, vampüüra koodiga saab, oleks võid ette ära osta. Vitamiinid keresse tagasi. Jah, et võime siin öelda siis kõigile nüüd head uut aastat soovida või? Kaua seda soovida tohtis? No täna võib. Täna võib. Et tulemas on siis sihuke episood, kus me käisime talvel driftil, et see oli juba siin jõulude aeg ära ja materjali palju, siis tegime selle 8 episoodiks ja seal episoodi lõpus tuleb laivist juttu, et see laiv oli ära, saate seda järgi vaadata, et ärge siis otsige, et me täna pühapäeval ise ka laivi teha ei taha, usku mind. Siis meil oleks väga sinine esmaspäev. Väga jah, kuigi võiks, aga jätame selle tulevikku selle nalja, ma arvan. Et tore, et olete meiega liitunud siis kas hommikul lõunast või järgmisest päevast ja saate videot nautida, lisake selili ja kõhuli ja tehke midagi ja videot toob teeni ka meie hea koospartner Car Vertical. Martinil müts peas. Mis see peal oli? Suits oli sul kõrva tagasi. Või kannis Car Vertical oli. Et Car Verticalist saab vaadata autode ajalugu igast särki-värki ja vaatasime selle Banderase BMW kohta ka, mida ta nendele siin värskelt nüüd soetas, et tagant järgi. Millega ta talvedriftil osales. Ja mis tal seal kõik juhtus, seda näed episoodis, aga nägime seal Maanteeametis näiteks, et viimase aasta jooksul on see auto 6 korda omaniku vahetanud, paneb Banderas on 6 omanik. Noh, eks see võib-olla selgitab nüüd mõndagi. Et need vead võib-olla ei ole nagu lihtsalt välja, mis seal olid. Oi, seda autot on juba remonditud rohkem kui kellaga. Ja Car Verticalist me hakkasime siin üldse rääkima ja me mõtlesime, kas Martin peab mõndsat läbi lastud ja see on ju võitel võitel. Mul ei tule küll ette. No kui ma lähen seda videot editima, siis ma lasen sellega läbi. Vaatan, kas ma näen midagi huvitavat, saada lingi sulle. Ja kui teie nüüd uuel aastal hakkate autost ostma, siis kasutage Vampüüra sooduskoodi. Vaadake, mis autot te ikkagi enne ostate, mitte pärast ostu, mis te ostsite. Muidu saate samasugused panni nagu Banderas. No seda sealt välja ei tule, et ta ei tööta ja seal on mõningased vead. Aga noh, kui auto on hästi palju omaniku vahetanud lühikese aja jooksul, siis see võib natuke mõndagi seletada. See juba seletada. Et see auto ostmine ja Car Verticali väljavõtete ja need asjade vaatamine ongi siuke natuke detektiivi töö, et sa pead nagu vaatama seal erinevaid asju 2+2 kokku panema tavaliselt, et siis võib saada huvitavat informatsiooni. No teinekord on mõistlik ikkagi autot proovida ka enne, kui treila peale läheb. No seda ka. Nii et, aga ma ei tea, minge siis meie video juurde või noh, me läheme siit ära, teie vaadake video edasi ja uuel aastal uute tegemistega näeb huvitavaid projekte. Martini auto projekti, Orantsi projekti võib-olla ja kes teab, äkki tuleb mingi üllatusprojekt. Meil elu ei ole, tundub. Ei ole jah, nii et lähme. Teeme. Joon vaeb käed. No, stands boy. Hello. Tõmbasin Cloudix äpi käima üle pika ajal, pole ammu tankinud, mul on ML-il 100 liitrit paak. Ära õpputa neid, ma käin üle nädala siin Termidalis külas. Vaata, kui sul 100 liitrit paak on, siis tundub, et nagu võtab elu vähe kütet, kui sa paagi täis paned. Pane seda kuule. Klaasipesu õdelikku. Nii et vana ja pirukas, Red Bull, väike kakaoka ja hakkame sõitma. Tere, sooviks juhi luba näha ja tehnilise autodokumenti, kas te võite minna rajale? Palun. Ohoh. Ma ei ole see talv üldse driftinud veel, nii et vaatame, kuidas see asi läheb. Ma ei tea, kas ma võin sulle kanna selle GoPro ka, kui ei ole seal panna selle koogist. Juba lähevad. Ma ka lähen siis. No mine, Banderas ja need on ka tehniline tehtud, mul on tehniline tegemata. Tehnilise mees tuleb kohe, vaatab ma autoga üle, siis ma saan ka line-upi minna. Rada pidi kiire entriga olema, 120+ kilomeetrit tunnis umbes ja siis tuleb siuke pikk lauge. Vaatame seda asja, et kas ma jõuan mingi GoPro asja ka panna, et te näete.
Aga küll te kindlasti midagi näete. Vaata, mis see veel häkib. Mis häkid? Memm laguneb juba. Kuule jah, tahaks sooja saada. Sooja ei saa. Tegid ääres, kellel on üleliia Banderas, miks sa rajal ei olnud? Tulid ära või? Sõitsid üldse? Ühe ringi või? Mis juhtus? Pärast räägib. Kuidas Martin läheb siis? Ei, täitsa hea, aga ma suutsin selle Lockheediga ühe spinni teha isegi. Imelik. No ütleme nii, tal ei ole, hetkel on tal piire peale keeratud suht nagu väikse loki peale. Aga muidu on okei, kõik auto toimib, korraks oleks peaaegu keema lastud. Ma unustasin ära, kumba pidi vendi nupp käib, siis vaatan. Hakkab pihta jälle. Jäta sisse, pane teip peale. Ja ma pean sinna, ja ma ise kogemata käega vist tõmbasin välja. Markeriga kirjutama peale. Ma vist kogemata tõmbasin käega välja. Lased jälle keema reis, asjas mõist. Ei, keema ei läinud, aga vaatasin juba punase peale hakkas minema. Ma ei tea, ma olen ka praegu rahul, et ma jõuan nagu autodele järgi, mis on nagu hea. Audi on kiirem, kui ta vanasti oli. Aga siin on ka, mõned on ülikiired ja mõned on aeg. Ja, no ma sain selle Opeli mehega sõita, kellega ma eile sain sõita. Temaga oli jumala okei ja nüüd sõitsin sulkuna aega niimoodi, et oli ka okei. Aga vallidesse ka persega toetud? Natuke vähem, pigem ei. Pigem üritan vältida seda. Aga rada on jah, trikikas. Nii et vaatame, kuidas siis läheb kvalifikatsioonides. Nii, Martin Ojaste teie ees. Hiirvõel Drift Team. Korralik sisenemine. Väike vall. Sees. Poole vahetus ilusti keskel, siis ta jõuab ilusti siia savasse. Gaasiga on päris helde. Auto on vaikne. Mulle meeldib ta talve drifti juures see. Üks hea omadus, et sa kuuled nagu, kuidas rehv undab all ja mootori hääl ei olegi kõige joosin, et mõni on ka 1.8-ga.
suht väikse nurgaga sõidab ja tundub, et tal on hindaja arvates tagaamortidega mingisugune error. Nii aga YouTuber, järgmine YouTuber, Kaarel Piiras, ilusti võtab saba ära, auto venib nagu tatt mööda rada, aga võtab ilusti ära. Huvitav, et siis kui on vaja kiirus, siis see auto on aeglane, kui kiirust vaja ei ole, siis kogu sõnumist. Ma räägin, ikka 4 vedu film, noh. Vaja künda ja värki. Aga tegelikult ta sõjab väga hästi ja polegi midagi öelda, et see on huvitav valik, et ta selle Audi võttis ka talvel nüüd siin jälle kasutusele. Ja tuleb rand ette. Võtab Reinan väga sügavalt ära. Ja teeb pinni! Ta on liiga palju Driftmastersit vaadanud. Jep, Martin Ojaste on liiga palju vaadanud Driftmastersit. Aga tuleb rahva ette nüüd rahulikult, seepärast et 3 palli on ikka natuke liiga palju ühe. Nii, aga järgmine võistleja on juba Rivo Aavik rajal, kus nüüd tuli tempo või hingata kohe. Mis on? Rivo Aavik. Seal on üks livekoht, ma nägin seda, kuradi Reino tegi samas kohas spinni. See on räige klaas korra. Ja nüüd ma üritasin. Lock-kitiga spinn, võtab tapterit, võtab piirajad vahelt ära. Ma üritasin nüüd committida vaata, sest mul oli commitmenti vähe enne. Aga kuidas see esimene osa oli commitmenti rohkem? Päris algust ei näinud, ma käisin seal kohtunikku just. Aga seal on üks koht, mis on ohtlik, jah? Sealt üles minnes ütled. Jaa, see on räige. Karel läheb, vaatab varsti seda kohta. Mitmed tegid spinni, kurat. Aga esimene ring punktid all. Palju sul oli? 64. 64, mul 72. No, teine ring käib. 64 oli liiga safe, ma kardan. Et sisse pääseda või? Võistleja number 18. Nulle on ka nüüd. No nulle on ka, aga ikkagi nagu, kuna ma ei olnud talvel vaata kordagi veel sõitnud, siis ma võitsin tagasi. Ja ma kardan, et see maksab kätte. No vaatame, kui maksab kätte, Talet tõmbad laivi käima õige aeg ja ma tulen siis karrikaga hiljem järgi. No vaata, mis kell minema saab siit. Ei, no muidu auto sõidab hästi, aga natuke harjumatu on see, vaata, päris vaisvab käitub natuke teistmoodi. Võib-olla mul on siin vaja need lock limiterid keerata ikkagi nagu põhja raiski. Aga mootor töötab, keema ei lähe või? Võib Johetiid öelda, et hea töö või? Ma arvan küll, normaalne. No vaatame nüüd, lähme siis edasi kvalifikatsiooniga ja... Oi, kas Oliver Randalu teeb üle minu punktid või? Aga ta juba tegi enne üle tegelikult, ma tulin Oliveril lähedale, 86 oli vist, jah? See oli esimene sisenemine ja kaugeks. Jäi, jah? Ninaga said juba paika. Jaa, aga see sisenemine ongi täidi ikka. Seal on nagu libe ja siis hakkab krippima. See on imelik, aga nüüd on terve rada libedam kõvasti kui ette. Mul see lauge lõpp oli nii hull. Seal on sa kukkusid maa pealt ära ilmselt ja siis läks. Seal on mingi vagu, mitte kivi. Ta viskas niimoodi ära, et ei saanud aru. Ei, ma olen rahul ja paningi pauku plärtsu rahvale ka, et saaks ikka neid showpunkte ka.
ja ilmselt oleme tandemite sees ja vaatame, kas Martin on piiri peal sees või väljas. No nii, siin on kaks luuserit siis, top 16 mehed ja Reiljan oli ka top 16, need meid lülitati kõik ühelt poolt puud välja. Top 32 teeme. Tähendab, top 32 teeme jah, top 16 ei pääsenud. Oi. No mis teha, noh. Elu on selline, kuidagi gripp oli palju ja mul käigust ei puudu, mina ütlen, mul oli see viga, et ja mind sõideti natuke alguses ilmselt kuuleks lukku, ma pidin nagu nii palju maha pidurdama ja siis ma ei saanud enam hoo peale järgi. Ja mul hakkas sidur libisema jälitades. Issand, kuidas saab talvel sidur libakamaks? Grippi oli palju tegelikult vähe. Grippi oli räigelt selle koha peal ja juma klatsiga lasin lahti ja jäigi libisema. Okay. Siis ma lihtsalt läksin sirgeks. Okay. Head sellised seiklused siis talvedriftid, aga meil on siin live hakkamas. Näed, grillimehed on siin, meil on täna mingi siuke värk siia kohale toodud, et barbecue meistrid on, 2 ahju on. Need pidid olema mingi ägedad turbobustiga need grillahjud. Siuke möll on siin meil täna siis, näed, Ardo isiklikult. See, mis siin laivis kõik toimub, see, kes näeb seda videot, peab laivi järgi vaatama, loodame, et teised siis vaatavad laivi, mis siin toimub, et ettevalmistused käivad, et seekord on vähe suurem see värk, et meil ongi grillmeistrid kohale, nende lingid leiab ka video alt ja laivist teeme nendega juttu, et nad grillivad võistlustel nagu lihasid. Kuidas seda hinnatakse, mismoodi see käib, see kõik räägime laivis. Siis meil on meeskonnaliikmed, kes hakkavad pused kokku panema ja võtame meeskonnaliikmed kõik ükshaaval ka kaamera ette, küsime neilt maailma tähtsaid olulisi küsimusi. Kas ma saan pused kokku panna? No ma võin sulle vahepeal puhkust anda, saad panna, kui saad. No, siis kui sa intervjuud teed, siis võib-olla ma jäsku midagi tarka küsida, et olen pustesse. No vaatame jooksvalt, nagu need laivi asjad meil käivad, et meil ju seda süžeed väga ette ei ole, meil on punktid, millest me räägime, aga kõik toimub nagu päriselt. Tulevad naturaalselt kuidagi. Naturaalselt. Banderas, tahad ka siia öelda, miks olid auto osalejate kirjas, olid koha peal, aga tule, räägi see lõpp ära, lõpeta see video ära. Ega ajalugu on, ajalool on nagu kombeks korduda. Tundub jälle, et nagu eelmine BMW-l oli, hakkasime, vaata, ei töötanud, hakkasime rauas pihta, lõputi jõuti majuni aina. Ma tean seda BMW, aga seekord hakkame nüüd ajust pihta, aga ei taha töötada. Ei ole see võidusõiduauto ehitamine niimoodi, et 24 tundi enne ostad ja teed ühe päevaga valmis ja oled Drift King. Ja siis teed valmis, siis teed garaaži taga ühe käänaka ja võistlema. võistlema. Ei käi need asjad nii lihtsalt. Banderas on enesest elust. Õppige minult. Harjutage, tehke trenni, et auto oleks vormis. Ja ta ei tahtnudki autot siis lõppuma minna, kuna sa ei töötanud ja ta ütles, et hakka valju sõitma. Aga ma oleks sinna arvutavalt lõpetanud ka, kui sa ikka vägisi lähed sinna pusima ja siis tooga proovima. Järgmine tugevamini. Ja 3 võistlust on veel. Ja loodame, ilm keeras ära vaata. Ja Karel ajab siis võib-olla ka oranžile hääled sisse, et saaks ikkagi õige asjaga driftida. Vajab mulle ka 9 võistlust. Võib-olla vaata. Sul on endal olemas, võtta välja see sekundis. Aga tohi, pange like, subscribe, kommenteerige ja vaadake laivi ja näeme juba varsti uute tegemistega. Ciao.